Aspirants, welcome to eKuhipath. Aji daily newspaper Simplified ami loi ahisu keitaman guruttopurno bikhoy. Ahok ei bikhoy keitale soku furao. So our first topic is SDG India Index 2023 Rupee Ruble Repayment ICAR Indian Council of Agricultural Research and Money Bill. So our first topic is Sustainable Development Goals India Index 2023. Edu aji Assam Tribune or editorial ahise. So edu ami kot relate koribo paru. So General Studies paper 3 for economic development, inclusive growth and sustainable development, and General Studies paper 2 government policies and welfare schemes. Okay. So sustainable development. Assam has significantly improved the SDG India Index 2023, moving from 26th place in 2020 to the forerunner category to the 23rd place, highlighting its rapid progress in sustainable development. Okay, so ki gom paiso ami eta bhal khobor hoy nai atar karone যে আমি উন্নতি কৰি আছো বিকাশ হৈ আছে আমাৰ হয় নাই সো এসডিসি ইন্ডিয়া ইনডেক্সত অসমৰ পজিশন 26 ৰেংকৰ পৰা প্লেছৰ পৰা এতিয়া 23rd প্লেছলৈকে কি হৈছে বাঢ়ি আহিছে হয় নাই ঊৰ্ধ্বগামী হৈছে আৰু কি হয় এটো কি সংকেত দিয়ে আমাৰ এটা ৰেপিড প্ৰগ্ৰেছ কিমান ফাষ্ট আমি প্ৰগ্ৰেছ কৰিছে হয় নাই ইন sustainable development হয় নাই so কি হয় SDG India Index to হে বিষয়ে জানো আমি এতিয়া so developed by NITI Aayog to measure and track India's SDG progress okay so NITI Aayog এইটো বনাই লয় ডেভেলপ কৰে কিহৰ কাৰণে to measure এটা check rakhibo count rakhibo aru track rakhibo যে ইন্ডিয়াই সাস্টেইনেবল ডেভেলপমেন্ট গোল কেটা কেনেকৈ ইমপ্লিমেন্ট কৰিছে বা কিমান অ্যাচিভ কৰিছে হয় নাই কিমান সফলতা অৰ্জন কৰিছে হেইটো ট্র্যাক ৰাখিবৰ কাৰণে কাউন্ট ৰাখিবৰ কাৰণে হয় নাই it supports localization of SDGs in state development plans okay যেতিয়া অসম চৰকাৰে আমাৰ যেটো গৱৰ্ণমেন্ট হয় নাই তেওঁলোকে যেতিয়া নতুন প্ল্যানস বনায় নতুন স্কিম বনায় ইনিশিয়েটিভ মানে তাত চাব যে এসডিজি গোল বিলাকৰ লগত এলাইন কৰি বনায় আছে নে নাই আমাৰ এনেকুৱা এটা কোৱেশ্চন আহিছিলে যোৱাবাৰ হয় নাই যে আসাম বাজেটখনে কিমান এটা এক্সটেন্ডলৈকে সাকসেসফুল হৈছে ইন ইমপ্লিমেন্টিং দ্য এসডিজি গোলস হয় নাই সো it supports localization of SDG goals কেনেকুৱা এটা ভাল এটা লক্ষ্য হয় নাই এটা ভাল প্ৰস্তাৱনা যে আমি যি কোনো স্কিম যেতিয়া ইমপ্লিমেন্ট কৰো বা ইনিশিয়েটিভ ল আমি চাও যে SDG গোল কেটা তাৰ লগত এলাইন হৈ আছে নে নাই অলৰাইট it serves as a benchmark for a policy makers so policy makers কেইজনে এই গোল কেটাৰ লগত কি হয় এলাইন ৰাখি পলাই তেওঁলোকে স্কিমবোৰ বনায় হয় নে It identifies gaps and prioritizes actions for sustainable development by 2030. So 2030 loke jitu amar goal ase right sustainable development. Heikhini achieve koribo karone ami etiao ki khetrot pispori asu hoy nai aru ki steps amar lobo loga ase so tat teoloke এই গ্যাপবোৰ আইডেন্টিফাই কৰে কোট আমি এতিয়া প্ৰগ্ৰেছ কৰিব লগা আছে হয় নাই আৰু হেইবোৰ অ্যাকশন হেইবোৰ কামক প্ৰায়োৰিটি দিয়ে যিটোৱে আমাৰ এই গোলটো এচিভ কৰাত সহায় কৰিব সো ক্লাসিফিকেশন চাও আমাৰ অসম এতিয়া কোনটো ৰেংকত আছে বুলি পাইছো ফ্ৰন্ট ৰানাৰ হয় নাই সো কেনেকুৱা ৰেংকিং বোৰ দিয়ে যিবিলাক এস্পায়াৰেন্ট হয় নাই ডিস্ট্ৰিক্ট 0 পৰা 49 লৈকে performers বিলাকত 50 ৰ পৰা 64 লৈকে ৰেংক থাকিব সো যিখিনি 50 পৰা 64 লৈকে নাম্বাৰ পায় তেওঁলোকক পাৰফৰ্মাৰ ক্যাটেগৰীত ৰাখিব দেন 65 ৰ পৰা 99 লৈকে যিখিনি পায় তেওঁলোকক ফ্ৰন্ট ৰানাৰ এন্ড দেন যিখিনি 99 ৰ ওপৰ থাকিব দে আৰ লাইক achievers alright so
যে অসম 26 প্লেছৰ পৰা 23rd প্লেছলৈকে আহি গ'লে যে বহুত বেছি আমাৰ বিকাশ হৈ গ'ল হেনেকুৱা নহয় এৰিয়াজ অফ ইম্প্ৰুভমেণ্ট ক'ত আমি এতিয়াও কাম কৰিব লগা বাকী আছে এতিয়াও এচিভাৰ কেটেগৰী যোৱা নাই আমি হয় নাই so and there is always a room for improvement for development all right so areas needing improvement ক'ত improve কৰিব লাগিব Assam lags in 4 specific goals scoring below the national average so zero hunger 47 points কম আছে hunger poverty elevation এনেকুৱা আমাৰ বহু কাম কৰিব লগিয়া আছে হয় নাই quality education improve কৰিব আছে হয় নাই industry innovation and infrastructure 44 and gender equality so these are the crucial points where we need to work on all right so তাৰ পিছত আহিলে যিবিলাক আমাৰ গভৰ্নমেন্ট ইনিশিয়েটিভ আছে হয় নাই so government initiatives and response so গভৰ্নমেন্টে লাষ্ট যেতিয়া SDG গোল ইনডেক্সটো ৰিলিজ কৰিছিলে তেতিয়া যিখিনি যিটো ৰেংক পাইছিলে তেতিয়া কেনেকুৱা ক্ৰিটিসিজম পাইছিলে আফটাৰ দ্যাট তেওঁলোকে কি ইনিশিয়েটিভ ললে হয় নাই so criticism faced in 2021 for poor SDG index performance okay কি আসলে যে নোটেবল ইনিশিয়েটিভ ইন কন্ট্ৰিবিউটিং টু প্ৰগ্ৰেছ অৰুণোদয় স্কিম যেটো ফাইনান্সিয়েল এইড দিছিলে মহিলাসকলক হয় নাই সো তেনেকি কি হয় তেতিয়া যেতিয়া মানুহ এটা মান্থলি ফাইনান্সিয়েল এইড এটা পাই থাকিব হয় নাই অ্যাসিস্টেন্স এটা পাই থাকিব তেওঁলোকে নিজা কিছুমান এন্টাৰপ্ৰাইজ পাৰ্টিত ইনভেষ্ট কৰিব পাৰিব হয় নাই সো তেনেকি কি হয় ইকোনমিক ডেভেলপমেন্ট হয় কিছুমানৰ এনেকৈ পঢ়াত হেল্প হৈ যায় হয় নাই পঢ়িব পাৰে নিজা বিজনেস ষ্টাৰ্ট কৰিব পাৰে হয় নাই নিজা খেতি কৰিব পাৰে তেওঁলোকে তেনেকুৱাকে ফোকাস অন গ্ৰীন এনাৰ্জি সো এনাৰ্জি ৰিনিউৱেলত কৰিছে হয় নাই ইমপ্ৰুভ পাৰফৰ্মেন্স ইন গোলস লাইক নো পভাৰ্টি affordable and clean energy and clean water and sanitation okay so no poverty zone then affordable and clean energy clean water and sanitation এইবিলাকত অসমে এটা significant performance play korise achieve korise hoy nai so emphasis on improving higher education and other lagging sectors so ami education improve koribo lagibo education section to hoy nai teachers training program jate students or bilakor enrollment besi hoy quality education dibo paru skill development dibo paru hoy nai so tenekuake aru lagging ki hoy and other lagging sectors amar jitu gender equality ase hoy na tat improvement anibo paru ami ako jibla poverty alleviation kisuman scheme ase hebur ami koribo paru implement koribo paru hoy nai so teneke optimistic outlook for surpassing the national average in the coming years hoy nai so jate ami ki hoy eta holistic optimistic eta approach lobo paru in future jate ami bhal eta rank pabo paru ki hoy rank poa mane ki amar nijor lifestyle to amar state khon improve hoa hoy nai so tenekwa ke then backgrounds on SDG ki hoy je of course question ami dekhiye thako amar keita SDG goal ase 17 ta hoy nai set of 17 goals chartered by UN for sustainable, balanced and equitable growth. Sustainable growth ki hoy ami amak loga jikhini resource ase সম্পদ ase amar karone ami hekhini use koru also at the same time ami amar future generation or karone hetu ako ami hasio rakhu ba ami renewable source with use kori goi thaku hoy na hetu amar approach jate ki hoy ami amar ahibo logia future generation or karone ekhon mandan barren world ekhon eri thoi na jao ketia hoy na teneke so ki hoy de India released the first SDG index and dashboard in 2018 to monitor state and union territory progress so state board UTs bilakot kiman progress hoise kiman teloke etia poverty ridden hoi ase hoy na so ei bilak progress koribo karone 2018 ot ekhon first SDG index and dashboard release kora hoisile so teneke amar ki hoy je ami jeta track rakhi goi thaku kunkhon area kiman improve hoise hoy na so kunkhon এরাত এতিয়াও কি কৰিব লগা হৈছে এনেকে ট্র্যাক ৰাখি গৈ থাকিলে কি হ'ব যে আমি আমাৰ প্ৰবলেমবোৰ আইডেন্টিফাই কৰি গৈ থাকিম অলসো এট দা সেম টাইম আমি তাৰ সলিউশনও বিচাৰি থাকিম হয় নাই
যিকোনো এটা ইস্যু যিকোনো এটা প্ৰবলেম যেতিয়া আমি সলভ কৰিব লাগিব কি কৰিব লাগিব ফাৰ্স্ট উই নিড টু এড্ৰেছ ইট ফাৰ্স্ট হয় নাই যেতিয়া যদি আমি আমাৰ প্ৰবলেমটোৱে একনলেজ নকৰোঁ আমি সলিউশন কেনেকৈ বিচাৰিম হয়নে সো কি হলে Assam early adoption Assam's early adoption say Assam was the first state to adopt SDG as the government's agenda in 2016 jeta 2016 ot government a proposal to disil SDG agenda so Assam was the first state who appreciated it or ki hoy adopted it all right so conclusion ki enekwa question ahile ami ki likhibo paru hoy na so Assam's significant improvement in SDG ranking demonstrate effective implementation of welfare measures and innovative strategies keneke ami bikash koribo paru hoy nai so tai bikash koribo karone amar ki strategy implement kora hoise so ei je amar progress to hoise 26 or pra 23rd loike hoy nai ami jitu upgrade কৰিছো হেতু এটা আমাৰ কমিটমেন্ট এটা শো কৰে আমাৰ সৰকাৰৰ এটা কমিটমেন্ট শো কৰে যে কি হয় যে for effective implementation of welfare measures এই welfare measures বোৰ কেনেকৈ তেওঁলোকে ইমপ্লিমেন্ট কৰিছে যাতে সকলো মানুহে তাৰ সুবিধাবোৰ পায় হয়নে কোনো মানুহে ডিপ্ৰাইভ নহয় কোনো সুবিধাৰ পৰা হয়নে সো আৰু সকলো এটা ব্যালেন্সত থাকি পেলাই বিকাশ কৰিব পাৰে উন্নতি কৰিব পাৰে তেনেকৈ হয় নাই So continuous efforts and focused initiatives are essential for further advancement, especially in the lagging sectors. See, চাৰিটা sector আছে, হয় নাই? তাত কি কৰিব লাগিব? এটা continuously আমি effort দি থাকিব লাগিব, হয় নাই? নতুন আমি কিছুমান initiative আনিব লাগিব, কিছুমান new method adopt কৰিব লাগিব, risk taking কৰিব লাগিব, হয় নাই? So তেনেকে. So the states proactive approach and early adoption of SDG reflect its commitment to sustainable development. Sustainable development korat state or jitu eta commitment. So hedu demonstrate hoise yate hoy na so kinukwa proactive approach and early adoption of SDG reflects its commitment to sustainable development. So etia hisu amar second article to loike so rupee ruble payments bilateral relation CS paper 2 lagibo economic development CS paper 3 আৰু এটো কোপা লোৱা হৈছে দা হিন্দুৰ পৰা হয় নাই rupee কি আমাৰ ইন্ডিয়ান rupee হয় নাই আমাৰ কারেন্সি ইন্ডিয়ান কারেন্সি হয় না দেন ruble তো কোনখন দেশৰ কারেন্সি হয় রাশিয়া কেদমান আগতে আমি রাশিয়াৰ বিষয়ে পঢ়িলো হয় নাই কেনেকুৱা ইন্ডিয়াৰ লগত লিংক আছে এন্ড অল defense sector nuclear sector space collaboration so Russia আৰু Indiaৰ যেটো evolution হয় নাই যেটো friendship treaty হে বিষয়ে আমি এটা elaborative discussion লৈছো হয় নাই so আজি আকো তেনেকুৱা কনটেক্সটতে আমি পঢ়িম rupee ruble payments ৰ বিষয়ে হয় নাই so India and Russia have doubled their rupee ruble payments since last year despite US and European Union sanctions according to Sberbank then Russia's largest state controlled bank so ei proikhat bank to eta ki korise statement dise je India and Russia jitu rupee ruble payment hoy nai so ki hoy etu settlement of transaction hoy nai যেটো ডোমেস্টিক কারেন্সি তেলকে কৰা আছে তো এই বিষয়ে পঢ়িব গলে আমি বহুত কিটা টপিক আনিব লাগিব এতিয়া so which manages most payments for Indian exports to Russia additionally Indian corporate rupee deposits have significantly increased in 2024 Russia আৰু Indiaৰ trade relationৰ বিষয়ে বহিৰ আগতে আমি এটা কথা পাতিছিলো যে যেতিয়া ইউক্ৰেইন ইনভেশন হৈছিল হয় নাই তেতিয়া কি হৈছিল যে গোটেই ওয়েস্টে কেনেকুৱা এটা স্যাংশন দি দিছিলে ৰাছিয়াৰ ওপৰত হয় নাই আৰু হেইখিনি সময়তে কি হৈছিল যে ইট ওয়াজ লাইক এ ভেৰি গুড অপৰচুনিটি টু ইন্ডিয়া আৰু ইন্ডিয়াৰ আৰু ৰাছিয়াৰ যেটো ট্ৰেড ৰিলেশন এটো বাঢ়ি গৈ আছিল বৃদ্ধি পাই আছিল হয় নাই সো তেনেকৈ কি হৈছে যে ইন্ডিয়ান কৰ্পোৰেট ৰূপী ডিপোজিটস হ্যাভ সিগনিফিকেন্টলি ইনক্ৰিজড ইন 2024 আৰু এটো হতৰ ডাবল হৈ আহিছে এতিয়া হয় নাই যেটো তেওঁলোকৰ সেটেলমেন্ট অফ ট্ৰানজাকশন হৈছে So we have to go back to past.
then began 22 কেতিয়া ৰাছিয়া আৰু ইউক্ৰেইনৰ যেটো war হৈ আছিল হয় নাই led to extensive sanctions from the US and the European Union against Russia. So West sanction disile je ami Russia logot etu import nokoru export nokoru trade nokoru teolokor etu bostu nikinu heitu bostu nikolo so economic sanction black impose korisile hoine so they wanted Russia to be alienated so the fights between the power blocks and all right so henekwa ke so tar pisot ki hol that impact on trade jeta gutte west teolokor upor sanction korile economic sanction aile ট্ৰেডৰ ওপৰত বাণিজ্যৰ ওপৰত প্ৰভাৱটো পৰিবই হয় নাই so shift in trade dynamics so western sanctions force Russia to seek new trade partners কোন আহিলে ইণ্ডিয়া হয় নাই so ইণ্ডিয়াৰ কাৰণে এটা গোল্ডেন অপৰচুনিটি আছিল হয় নাই so India emerged as a key partner leveraging the situation to increase trade with Russia so west sanction korile ki hol hoina hetu jitu west hegemony asile edu amar karone eta iman dangor kotha nohoy aru hoina so ei hegemony tu etia pahoribo hol so India ki korise etia so India etia Russia logot trade koribo start korise trade deficit keneke hoy gol ami he bikhoy patisu ako pohim aji ami ei bikhoy so ki hol je India's trade deficit with Russia ki hol so despite increased trade India faced a significant trade deficit with Russia keneke hol so India karone eta hunali hujog asile je bahut beshi cheaper and discounted rate ot India kiba kibi bostu import korile kiba kibi mane jeti nohoy aru defense related weapons hoy nai crude oil tenekwa ke hoy nai oil fertilizers and defense equipment from Russia so iman beshi teloke ki korile ami import korilu je amar ki hoy its exports to Russia are relatively smaller amar export to ekdome komi thakile ami eko export no korilu but ami hoda import kori ahi thakilu hoy na so trade deficit eta hoy gol and a trade imbalance to ki hol it necessitates efforts to boost Indian exports to Russia to achieve a more balanced trade relationship a balanced trade relationship or kotha koise hoy nai so enekwa kisuman effort dibo lagibo jate trade to balance thoi thake hoy nai je enekwa nohoy je okol mane ami aniye asu amar pora ko export hoy nai teneke hoy nai so sanctions by US and EU excluded Russian banks from SWIFT so ki hol je international payment system hoy nai dia international currency te loke dia transaction koribo nwara hoy gol hoy nai problem hoy gol difficulty ahile international transaction so India or Russia did ki koile let's do it in our domestic currency jate te lokor forex reserve to te lokor enike strong hoy thakibo hoy nai so the settlement of transaction ei je ami kotha pati thaku weaponization of dollar hoy nai ba dollarization US hoy nai teloke ki kore dollar to dollarization buli koy nijor currency to hokolote popular kori pelai hokolote invest kori hokolote edu implement kori pelai ki hoy je local currency bilakor demand to bohu besi reduce kori di ase hoy nai so jetu weaponization of dollar buli ami ate koi asu so Russia aru India etu ako eta common ground ahile je both are against of that thing all right dollarization then after that ki koile je okay fine amak muk sanction koriso that's totally fine we have to be problem solvers right then ki hoise that tealoke ki koile ami domestic currency ami transaction korim India rupee aru tealokor hol rubles hoy nai and it enabled continued trade and smoother settlements hoy nai aru trade to continue hoy thakile etu eta bhalo hoy koile je tealokor forex reserve to amar India bahai tulile hoy nai increase korile so bilateral trade initiative teloke ki korile they both were focused on mitigating the impact of western sanction so western sanction to komai anibo
try কৰি আছে হয় নাই both countries aim to strengthen their economic ties and reduce dependency on western financial system আমি western financial system টোৰ ওপৰত তেওঁলোকে ৰিলাই কৰি নথকাকে থাকিব ট্ৰাই কৰিছে হয় নাই এতিয়া আমাৰ কি হৈছে আমাৰ যেটো ৰূপী সিস্টেম এটো ইন্টাৰনেশনাল কৰিবৰ কাৰণে ট্ৰাই কৰি আছে হয় নাই সো আমাৰ নিজা ৰূপে কাৰ্ড UPI এইবিলাক এটা বেলেগ কান্ট্ৰি বিলাকতো ইমপ্লিমেন্ট হৈ আছে হয় নাই সো তাৰ পিছত আহিলে Prime Minister Modi's visit হয় নাই যেটো Postal Award টো পালে হয় নাই সো saying the Postal Award টো সব কি হল যেটো মস্কো যেতিয়া গলে it underscored the commitment to boosting bilateral trade বহু বেছি এনকাৰেজ কৰিছে bilateral trade টো বৃদ্ধি কৰা then it set an ambitious target for 100 billion trade by 2030 কেনেকুৱা significant economic development all right so sectoral focus code focus koribo so key sectors such as chemicals electronics machinery and agricultural products for enhanced trade the geopolitical shift due to Russia's invasion of Ukraine and subsequent western sanctions created a strategic opportunity for India and Russia to deepen their economic relationships so যেটো আমাৰ অৰ্থনৈতিক সম্পৰ্ক আছে হেতু এতিয়া আমাৰ কি হয় আৰু বেছি ষ্ট্ৰং হৈ গল হয় নাই এই যে ওয়েস্টার্ন বিলাকে হে ওয়েস্টার্ন কান্ট্রিজ বিলাকে যেতিয়া স্যাংশন দি থাকিলে সো ইন্ডিয়া কি হয় ইন্ডিয়া তাৰ লগত ওয়ান স্টেপ পিছুৱাই যোৱা নাই হয় নাই সো তেওঁলোকে কি হয় ৰাছিয়া আমি এতিয়া ৰাছিয়াৰ লগত একেলগে থাকি আমাৰ যেটো অৰ্থনৈতিক বৈকাশ হেতু আমি বঢ়াই তুলিছো হয় নাই significantly increasing bilateral trade and payments in national currencies হয় নাই national এতিয়া আমি দুইখন কান্ট্ৰিৰ national currency trade কৰি আছো so moving forward and it's our third article ICAR হয় নাই Indian Council of Agricultural Research so syllabus agriculture science and tech and the আর কৰপৰা লৈছো আমি the Hindu হয় না so agriculture science and tech তাৰ লগত আমি এটো ৰিলেট কৰিব পাৰো দেন কিহৰ কাৰণে আমি এই বিষয়ে পঢ়ি আছো কিয় ICAR চৰ্চাত আছে চাও আমি এটো so the Indian Council of Agricultural Research ICAR is set to launch its one scientist one product one nation one election one district one product and now we have this new thing one scientist one product all right a initiative to kihor kan ki objective ase some it aimed at enhancing agricultural and animal husbandry research situ amar kheti ba krishi aru pokhu palonor proti research ase hoy na so etu বৃদ্ধি কৰাৰ কাৰণে বহোৱাৰ কাৰণে এটো লক্ষ্য ৰাখিছে and during its 96th foundation day celebration the council will officially unveil 323 varieties of 56 crops encompassing cereals oilseed forest crop and sugarcane climate smart agriculture climate resistant agriculture এইটো মাহত আমি খুব বেছি পঢ়িলো এই বিষয় হয়নে আকৌ এটা তেনেকুৱা ৰিলেটেড আৰ্টিকল হয় হয়নে সো কিমান ভ্যাৰাইটিজৰ ক্ৰপছ উলিয়াব এই বিষয়ে চাম আমি সো one scientist one product program so ICAR লঞ্চ কৰিছে কিহৰ কাৰণে কৃষি আৰু পশুপালনৰ ৰিসাৰ্চ এণ্ড ডেভেলপমেন্ট বৃদ্ধি কৰাৰ কাৰণে হয়নে সো হেতু এটা দেন কি হয় যে each of ICAR 5521 scientists okay they are endowed with ki task dia hoise sabo with developing a product technology model concept and publication okay inequal related agriculture and ki asile animal husbandry related kisuman
product develop koribo, technology develop koribo, enekua concept develop koribo, hoy nai? Aru ei progress tu ki hoy every 3 months review kora hobo, monitor kora hobo at the institute level and every 6 months at the headquarter level with a 5-year plan. So research and development hoy nai kenekua progress kori goi ase. So priority this year, etu priority some establish seed hubs. So seed hub bonam for high yielding oil seed and pulses. So jate amar India ami oil seed bilak cultivate koribo paru bhalke hoy nai. So heibor kotha koise aru additional initiative kichuman ase new seed varieties ami develop korim within 100 days. So let's understand about the Indian Council of Agricultural Research. So established ketia hoisile 1929, then registered society under Societies Registration Act. It was econo static exam or karone by static questioner karone ekhini monot rakhibo karone important hoy nai. So it's a autonomous organization under Department of Agricultural Research and Education hoy nai. Okay, so kimanta ase 102 ICR institute ase. Significance ki hoy yar one of the largest national agricultural system in the world. Right? So let's move into our third article, that is money bill. Kihor karone money bill or kotha patim aji ami. Right? So source ki to the Hindu pura loise. Supreme Court look into the use of money bills to pass laws. Money bills or namot baru ki laws pass kora goise. Ei bikhoye kisu eta controversy hoi ase. Hoy nai? So heitu bikhoye ami pohibo jam etia take jaute ami money bill bikhoye janibo lagibo hoy nai tata. So ki ase the Supreme Court of India has agreed to consider petitions challenging the centre's use of the money bill route to pass controversial amendments in the parliament. So Supreme Court e ki korise khomam petition consider koribo etia pohibo sabo hoy nai kihor karone. So money bill route to pass controversial amendments in parliament. Bor bisera hoibo paranai no ki koi asu ki pohi asu. So we have to go deeper to understand all these things. Okay, so let's move into our next slide. So first let's understand money bill ki hoy tu. So article 110 hoy ne Article 110 ot amar money bill or bikhoye likha ase from A to G clause hoy nai, including the appropriation of money from the Consolidated Fund of India and taxation. So money bill, Consolidated Fund of India and taxation, it is a broad concept bikhoye ami pohim etia. So money bill is restricted to this specified financial matters only. Okay, Consolidated Fund of India and taxation. So Consolidated Fund of India pura ki kore jiman si amar grant in aids ase hoy na government e posa invest kore na hokolo bila Consolidated Fund of India pura ahe hoy na. So tenekua ke. So sorry, then legislative procedure. So money bill only ami Lok Sabhat introduce koribo paru hoy na. Lok Sabhar member bor ki hoy etia directly elected by the people hoy nai. Rajya Sabhar khinit noaru ami sorry Rajya Sabhat jitu indirectly elected representatives ase hoy nai. So money bill to iman important bill ekhon ami only Lok Sabhat he kyo ami introduce koribo paru. Rajya Sabhat kyo noaru, Rajya Sabhar kiman power ase money bill ok loi pala ei bikhoye hoy nai. So ki hoy je jeti ami introduce korilu bill khon je after passing the Lok Sabha it is sent to Rajya Sabha. Jetia Lok Sabha bill to pass hoy then Rajya Sabha loike go jay etu hoy nai. Then Rajya Sabha only ki koribo pare ta recommend koribo pare amendments bur hoy nai. So ki hoy je সংশোধনী প্ৰস্তাৱনা কিছুমান দিব পাৰে Rajya Sabha within 14 days. Ito মনত ৰাখিব 14 days কেতিয়াবা আমাক ভাল লগাবলে সারপ্রাইজ দিবলে এনেকুৱা সৰু কোৱেশ্চন হুদি দিব পাৰে. But the Lok Sabha can choose to accept or reject this recommendation.
So lower house ki koibo pare, lower house has the overriding power in case of money bill, hoy nai? So Rajya Sabha yat limited power ase je teoloke only recommend koribo pare ba recommendation dibo pare kintu hetu accept hobo pare no hobo pare, but but Lok Sabha has more power in this. Okay, they have the overriding power over Rajya Sabha. Okay, so president's ascendance যেতিয়া reconsider হয়, যেতিয়া consideration হৈ যায় by both house, যেতিয়া দুটা হাউসত পাস হৈ যায়, then কি হয়, the money bill is presented to president for assent and the president cannot return a money bill for reconsideration. So Rajya Sabha he bill to যদি reject to কৰে ন, হেতু কেটাও তাত মানে lapse হৈ না থাকে, হেতু প্ৰেসিডেন্টৰ ওচৰত assentৰ কাৰণে যাবই হেতু, হয় নাই? So তেনেকে কি হয়, বৰ বেছি এটা ডিবেট স্ক্ৰুটিনি ইয়াৰ ওপৰত হ'ব নোৱাৰে, কাৰণ ৰাজ্য সভাক অনলি 14 ডেজে দিয়া হয় ইয়াৰ ওপৰত ৰিকমেণ্ডেশ্যন দিবৰ কাৰণে বা স্ক্ৰুটিনি কৰিব বা ডিবেট কৰিবৰ কাৰণে, হয় নাই? So significance কি হয় যে it ensures that financial legislations necessary for government functioning can be passed without delays, বেছি পলম নোহোৱাকে কি হয় যে পেন্ডিং হৈ না থাকে কামবোৰ, বিলখন পাস কৰিলে 14 ডেজত জি কাজিয়া কৰিব লগা আছে, তৰ্ক কৰিব লগা আছে, ৰিকমেণ্ডেশ্যন দিব লগা আছে, দিলে হৈ গ'ল, তাৰ পিছত বিলটো পাস হৈ গ'ল, হয় নাই? সো এটা এটা কুইক ইমপ্লিমেন্টেশন হয়, যেটো ইমপ্লিমেন্টেশন ইনাৰ্শিয়া, এটো আনএভেলেবল ইয়াতে, হয় নাই? It reflects the principle of parliamentary control over public finances, হয় নাই? সো কি হয় যে পাব্লিক ফাইনেন্সত কি হয় পার্লামেন্টৰ কিমান কন্ট্ৰোল আছে হেতু দেখুৱাই ইয়াতে, হয় নাই? স্ক্ৰুটিনি কৰিব, ডিবেট কৰিব বেছি সময় নাপায়, ভালো বেয়াও এটো চাম। সো লিমিটেশন টু চাম, limited to financial matters as specified in 110 articles. So financial matters কি আছে যে মানি বিলৰ লিমিটেশন টু, হয় নাই? Consolidated Fund of India and taxation. So exclusion of Rajya Sabha. So কি হয় যে ইয়াত Rajya Sabhar almost একো role নাই বুলি ক'ব পাৰি, হয় নাই? The upper house, the Rajya Sabha has a limited role in the passage of money bills, reducing its influence on financial legislation. So তাত কি হৈছে যে যেহেতু Lok Sabha কি হয় যে all are like directly elected by the masses, right? So তেওঁলোকে কি হয় তেওঁলোকে এই বিলটো আনে, তাত তেওঁলোকে নিজৰ ইনফ্লুয়েন্স, নিজৰ অপিনিয়ন্স পাতি দি দিয়ে, হয় নাই? তো তেনেকে বিলটো বনোৱা হৈ যায়, দেন তাৰ পিছত কি হয় ৰাজ্য সভাত যদিও যায়, ৰাজ্য সভা অনলি ইট ক্যান প্রভাইড অনলি ৰিকমেণ্ডেশ্যনছ, ইমান এটা স্ক্ৰুটিনি তেনেকে নহয়, হয় নাই? So Rajya Sabha has a limited role আৰু কি হয় it reduces its influences on financial legislation. So financial legislation Rajya Sabha তেনেকুৱা একো role বৰ বিশেষ role নাথাকে ইয়াতে, হেতু কৈছে। So very easy to understand. Then legal questions and controversies, কি হয় মানি বিলৰ কথাটো আজি হঠাৎ ওলাইছে, হয় নাই? So সেই বিষয়ে আমি কথা পাতিব লাগিব, হয় নাই? ব্যাকগ্ৰাউণ্ডটো। So amendments made from 2015 onwards, the PMLA, Prevention of Money Laundering Act, PMLA, through money bills, giving the enforcement directorate extensive powers were questions. So money bill বুলি পেলাই কয় PMLA টো যেতিয়া পাস কৰি দি দিলে, হয় নাই? তাৰ লগত এক্সট্ৰাকে কি হয় হেতু অকল কনসলিডেটেড ফান্ড অফ ইন্ডিয়া বা যেটো আমাৰ ট্যাক্সেশন তাৰ লগতে ৰিলেটেড স্পেসিফাইড নাছিলে, ওকে? So এইটো কোৱেশ্চন আহিছে ইয়াতে যে এই একখন যে পাস কৰিছে, হয় নাই? আৰু এনফোৰ্সমেন্ট ডিৰেক্টৰক যিমান এক্সটেন্সিভ পাৱাৰ দিছে, এইটো আৰ্টিকল 110 ত মেনশন নাই, হেইবিলাক খুদিছে। সো কেনেকে যাতে লোক সভাৰ যেটো স্পেসিফিক পাৱাৰস, কনসেন্ট্ৰেটেড পাৱাৰ আছে, হেতু মিসইউজ হোৱা নাই তো কিবাকে, আৰু যদি মিসইউজ হৈছে, নাও সুপ্ৰিম কোৰ্ট ইজ টেকিং দ্য অথৰিটি, সুপ্ৰিম কোৰ্ট ইজ এক্সামিনিং দিস থিং, ওকে? যদি হৈছে হেতু কেনেকে ষ্টপ কৰিব পাৰি, হয় না? Then the court upheld the legality of PMLA amendments but left the question of the Pegasus money bills to the 7-judge bench, okay? Then আকৌ আহিছে Finance Act, as a এইখনো মানি বিল বুলি পেলাই পাস হৈ গৈছে, হয় নাই? সো তেনেকুৱাকে সো সেই মানি বিল বুলি পেলাই যেতিয়া পাস হৈছে, তাৰ যিখিনি প্ৰভিজনছ আছে সেইখিনি আৰ্টিকল 110 ৰ লগত এলাইন হয় নে নহয়, তাৰ আন্ডাৰত হয় নে নহয়, হয় নে?
সো এইবিলাকৰ কাৰণে কনসাৰ্ন কিছুমান উঠিছে আৰু হেতুৰ কাৰণে মানি বিলৰ কন্ট্ৰভাৰ্সিটো ৰাইট নাও চলি আছে ইয়াতে ওকে সো এইখিনি আছিল আজি আমাৰ আলোচনা কৰিবলগীয়া বিষয় কাইলৈ আমি আকৌ আহিম কেইটামান নতুন বিষয় লৈ পেলাই ষ্টে আপডেটেড ষ্টে ইনফৰ্ম থ্যাংক ইউ